Jadi o petutu di hamu keluarga ni donga sahutan nami manang donga sa STM nami amang siap turi di partikin o petutu ilas ni rohatta na dohami siap tonga ni STM ta makalas sulas ni roha ima di nang memangalap pasu-pasu perbaguasan anak dohot parumem muna siap tonga ni huriai marhideo petutu di sonro dohami siap donga sahutan muna manang siap donga STM muna nalpada dahu sisa dalam seniroha kita. Di partikeno itu tutang yang nami itu hamu saluhutna. Lumo itu kedua belah pihak mempelai gabe keluarga na diramot itu mahamu tong pangasahok kamu debata di tonga-tonga ni rumah tangga muna. Jadi opet itu molotuk pes na roha misa dong asahot muna. Unang mangore holong di hamu keluarga. Jalan melutuk pada pertikan orang adong dong anggaran dasar anggaran rumah tangga nanaing si pasaton STM ta siak kita tuh hita doi jalan marhiteon dos nerohata di pertikan ope tuh laurilas manor hamu na majalosa asa dah orang nami masuk bu songon hata ni situ tuh naman dong ditik masih kopang pulang pangarahuk na otik non dasar ta anggaran rumah tangga lasma rohamuna. Petutu di pasar tanya muse pertikian tu STM persauran sedok kapling baru. Mulai ate di Tuhan. Gabi. Mulai ate menang di hita saluhna di sorro dohami. Amang situa. Pak patar honari di opung si paima nama teh. Opung si paima doli. Iro tanya ko kamu mak. Boru. Ima sa tong-tonga ni STM ta. STM persauran na adong di hutata di kapling baru. Mulai di Tuhan. Di gokod do jauh-jauh muna tuhami este muna persauran di soro dohami. Rame do hida este persauran naro di partikenan. Lambekan tangan este persauran. Ya, sada si ulau do hida di tengah-tengah ni ulota. Apalagi di partikinan lehete ton. Ima yan nakota. Ima buah bajumu. Ima si patar. Nama jalo. Pasu-pasu sian huriana nakaning. Mardala do sa luhut na denggan ulanon. Sudi ala ni basan itu Tuhan do. Jadi tu keluarga ni opungin si Paima do ala inang. Inang so nanatan ni mamatua do. Donon nami tuhamu. Balitang mapagabi madua situdoan. Ari mo na gabi ngolo-olo ita sudi mar persi olo-oloan di STM tambak saoran. Sita batua ma parlinguman si Borok. Di batado sila tua, sudah mahita di parorot. Di partikyanon, amang situa. Adong do anggaran dasar, anggaran rumah tangga ta, di tong-tongan ibu mata do siliat ta. Kita do dapat tupo dari kita untuk kita. Unang mereka musian nilana. Dongon natanin na madu, dongon si titik masih kopa. Gulang-gulang ma pangarahuk na. Otik manang sesadia, imana di patupa, STM. Persauran laman pagi ulat to di bagaja sadarian. Tuan di Batama namang goki pas-pasuna. Jadi kedua mempelai. Mau melihat di Tuhan. Kalian dari satu. Jadi pengok nami itu hamuda dua. Satulah dalam keluarga. Dalam keluarga itu tak ada yang tamat ya. Pak polisi, Pak Patar, ya, Bapak di Sipaima, Bapak di Sipaima. Satulah kalian, andalkan Tuhan dalam hidupmu. AHP nama sa di tong-tongan ni parngulumul pargon tapas satu di Batang. Jadi keluarga berbahagia. Selamat lah ya. Bintang na soberis, opun na semorok. Anak periris, tungboru pe doktorok. Sa di Solo masa tubontean. Mungasa be mulat to di bagasa sadarion. Sa mahamu, hitaon sa luna tu panggabean, sa tu parhorasan. Mulai di Tuhan,